بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа. عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى. Ибн Ӏаббаса, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне а, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнашший тафсир деш, аьлла: لا تحرك به لسانك, хӀай Мухьаммад, хьайн мотт меттах ма хьебе, لتعجل به, и тӀаьхьара доьшуш, сихха дагахь Ӏамо гӀерташ. قال, Ибн Ӏаббаса аьлла: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة. АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттара а хало хьегара, Делера хаам буссучу хенахь. АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттара а Делера хаам буссучу хенахь, и дагахь латто гӀерташ, хало хьегара. وكان مما يحرك شفتيه, ткъа цу балхо шен балдаш меттах хьедайтара цуьнга. فقال ابن عباس, хӀетахь Ибн Ӏаббаса элира: فأنا أحركهما كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. Аса а меттах хьедеш шуна шен балдаш, элчано санна. Аса а меттах хьедеш шуна сайн балдаш, элчано санна. Яъни, Делан салам хуьлийла цунна, Делан элчано и Делера хаам буссучу хенахь, и тӀаьхьара боьшуш а, и дагахь латто гӀерташ а, шен балдаш меттах муха дагӀара гойтуш, пайхамар шен балдаш муха хьедора, меттах муха дагӀара царна гайтархьама аьлла ду цо. Царна гайтархьама аьлла ду цо. فأنا أحركهما كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. Аса а меттах хьедеш шуна сайн балдаш, элчано санна, элчано ма хьедара, Ӏалайхиссалату вассалам. فأنزل الله عز وجل, Ибн Ӏаббаса аьлла, тӀаккха сийлахь везачу АллахӀа хӀара аяташ диссийра, хӀара аяташ диссийра: لا تحرك به لسانك, хӀай Мухьаммад, меттах ма хьебе хьайн мотт, لتعجل به, и тӀаьхьара а доьшуш, сихха хьайна дагахь латтийта гӀерташ, дагахь Ӏамо гӀерташ. إن علينا جمعه وقرآنه. Тхуна тӀехь ду и Къуръан хьан даг чохь гулдар а, хьан маттехула и дӀадешар а, хьан маттехула и дӀадешадалийтар а. قال, Ибн Ӏаббаса аьлла, и бохург: جمعه لك في صدرك وتقرأه. Хьоьга иза дешадалийтархьама, хьан даг чохь и гулдар тхуна тӀехь ду бохург ду. Хьажал, قال, Ибн Ӏаббаса аьлла, и бохург: جمعه لك في صدرك وتقرأه. Хьоьга и дешадалийтархьама, и хьан даг чохь гулдар тхуна тӀехь ду бохург ду цуьнан маьӀна. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Сийлахь везачу АллахӀан дешнашх дерг аьлчи, оха и доьшучу хенахь тхуна тӀаьхьара деша ахь и. قال, Ибн Ӏаббаса аьлла: فاستمع له وأنصت. Цуьнан маьӀна дешар саца а дай, тергамца ладугӀуш хила хьо бохург ду. ثم إن علينا بيانه. Сийлахь везачу АллахӀа аьлла, тхуна тӀехь ду цунах дерг кхетор, довзийтар аьлла. ثم إن علينا أن تقرأه. Ибн Ӏаббаса аьлла, цуьнан маьӀна кхидӀа тхуна тӀехь ду хьоьга и дешадалийтар. Хьажал, ثم إن علينا بيانه аьлла-кх Дала. Сийлахь везачу АллахӀа аьлла, тхуна тӀехь ду цунах кхетор аьлла. ثم إن علينا أن تقرأه. Ибн Ӏаббаса аьлла, цуьнан маьӀна кхидӀа тхуна тӀехь ду хьоьга и дешадалийтар аьлла. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع. Цул тӀаьхьа дуьйна АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даима Жабраил-малике ладогӀара и ша волче Къуръан дохьуш деача. فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. Ткъа Жабраил дӀадахча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадешара цо деана хилла аяташ, цо ма-дешшара. شرح المفردات, цу хьадисан юккъерий дешнаший кхетам. مما يعالج элира цо, иза المعالجة бохучух ду. МуӀаладжа бохург хӀун ду? محاولة الشيء بمشقة. Халонца цхьа хӀума дан гӀертар ду. محاولة الشيء, цхьа хӀума дан гӀертар ду и, بمشقة, хало а хуьлуш, новкъарло а хуьлуш, ницкъ хуьлуш. جمعه لك في صدرك, элира цо, тхуна тӀехь ду и хьан даг чохь латтийтар аьлла. تكفل الله, оцу дешнашца АллахӀа шена тӀелаьцна, шена тӀеэцна, بجمع وحفظ القرآن, Къуръан гулдар а, латтадар а, في صدر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарийн даг чохь. Пайхамарийн даг чохь и гулдар, цуьнан даг чуьра дӀа ца долуьйтуш, оцу даг чохь и латтадар тӀелаьцна оцу дешнашца АллахӀа. ما يستفاد, оцу хьадисера хьаэцна долу пайданаш хьалхарниг: تعهد الله عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа шена тӀелаьцна, بحفظ الوحي, ша боссош болу и хаам, и шен Къуръан Ӏалашдар, лардар. ШолгӀаниг, оцу хьадисо гойтуш ду اجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар чӀогӀа къахьегна хилар, في حفظ الوحي, Делегара буш болу хаам биц ца балийта гӀерташ, шен дагахь латтийта гӀерташ. КхоалгӀаниг, ثبوت, оцу хьадисо тӀечӀагӀдо, عصمة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарехь кхачам бацар ца хилла хилар, пайхамарехь гӀалатлонаш ца хилла хилар, пайхамар галваьлла ца хилар, في تبليغ الشرع, ша шарӀ дӀакхайкхочу хенахь цхьана а хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча Дала цуьнан даг чохь ма латтийна иза. Цхьа а хӀума юкъара ца долуьйтуш. Дала шена тӀе а эцна, ша хьан даг чохь хӀуммара юкъара ца долуьйтуш латтор ду хьуна иза. Цо гойту пайхамара, عليه الصلاة والسلام, и шарӀ дӀакхайкхочу хенахь цхьа а хӀума цо юкъахь дитина ца хилар, цо и кхачо ма-дезза дӀакхачийна хилар, оцу тӀехь цуьнан цхьа а гӀалат даьлла ца хилар. Ӏисма бохург оцу хӀуманна тӀехь къа ца далар, гӀалат ца далар, цо цхьа а хӀума юкъахь ца дитар бохург ду. ثبوت عصمة النبي صلى الله عليه وسلم, оцу хьадисо тӀечӀагӀдо пайхамаро цхьаллиг цхьа хӀума юкъахь дитина ца хилар, цхьанна а хӀуманна тӀехь пайхамаре гӀалат даьлла ца хилар, في تبليغ الشرع, Дала доссийна долу шарӀ нахе дӀакхайкхочу хенахь. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.